Nyoe nyang le salah uroe nyoe Teungku pihak ureuëng pesantren. Watée tabaca bak komentar-komentar, tabaca bak sosial media yang selalu disudutkan masalah kehancuran syariat di Aceh khususnya adalah para alim ulama. Apa salah mereka? Tolong jawab. Putra nyang ka salah geuraya that lé teungku-teungku lam pesantren, lé abu-abu lam pesantren, sehingga gobnyan ka geureuloh agama ureuëng. Tetapi mereka yang tak bertanggung jawab selalu menyudutkan orang-orang yang selalu membicarakan agama. Barô jeuet tapeusalah ulama hai syaram dua. Barô jeuet tapeusalah teungku-teungku nyang ka neuwoe dari dayah ataupun mantong geuduek lam dayah. Hai umat Nabi Muhammad hamba Allah, meunyoe gobnyan ka geutôb dayah hana lé geuteurimong ureuëng, nyan ka salah. Nyan beudôh jak demo. Salah gobnyan deungon aturan, walaupun gobnyan hana wajéb jih. Geujak beuet keudroe, geujameun teungku keudroe, geuhabéh péng ma droe, geuhabéh péng yah droe, peue urusan geutanyoe takheun keu gobnyan? Meunyoe tanyoe peureulée keu agama, tamita keudroe teuh. Tapi kon lagée nyan cit. Nyoe uroe nyoe na aneuk miet buka aurat, meudaleh teungku hana geupeugah, hana geujak tham. Watée ka han ék lé geudeungoe, geubeudôh, geupakat ngon geujak tham, ka ipeugah nyan teungku kon tugaih droeneuh. Ha, droeneuh kon dinas syariat Islam, ka kon pulan, ka kon pulet. Hana geuteupat meudong pih teungku nyoe. Dumpeue dalam salah. Man nyang beutôi pakriban? Nyang beutôi tanyoe uroe nyoe hana muphom lé aturan cara meunangani agama. Makanya syariat nyoe han jalan. Di Aceh, bék ilée taneuk peugah peue laén, aturan nyang kana hana soe peujalan. Watée na ureuëng keuneuk peujalan, kana haba macam-macam. Radikal lah, ka kreueh that peuraturan lah, peue urusan kah, masalah desya jih tanggong jaweueb keudroe, syeuruga maséng-maséng, nuraka maséng-maséng, masalah jih peubuet desya urusan droe ngon Allah, putra nyang ka sibuk that tanyoe tajak tham gob. Teungku, meunyoe nyan tutoe tapeuteubiet, meunyoe ka leupah tapeuteubiet, istighfar syahram dua. Salah-salah membicarakan yang tidak ada sandaran kebolehan, gadôh iman deungon. Nyan peulecehan agama tingkat tinggi. Bahasa peusahom, reuloh agama kon pura-pura, watée murtad teungku biet-biet. Peurintah Allah, "Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar." Ainama takunu, di mana pun kamu berada, tegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Peue geumeupaké keunoe? Nyang geukheun tegakkan amar ma'ruf nahi mungkar, artinya jalankan aturan agama sesuai dengan aturan yang ada. Cara termudah menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar, nyoe lagée nyoe, nyoe hana payah meupaké nyoe. Nyoe meunyoe lagée nyoe cara, hana payah meudawa, hana payah meupaké. Dan dalam minét nyoe dari phon taduek lé geutanyoe sampai inoe 4 jeuem ka poh 10. Poh 9, 9, poh 9 bunoe tajak keunoe. Dari poh 9 lewat bacut tamulai, gohlom na ureuëng di antara geutanyoe nyang peuudeb judul untuk taupat ureuëng laén. Tanyoe tatamong dalam kawan jak mita iéleumé, insya Allah gohlom tapeubuet teungku ka hi seulamat. Man jak beuet nyoe peue jak mita malém, kon ku, jak peugadôh stress. Nyoe, meunyoe modern beuet-beuet, meunyoe beuet modern-modern geutanyoe nyoe. Nyoe peugadôh stress ku, jak ubat yuk. Bèk pungo 24 jeuem. Bèk hana pat dong lé geutanyoe uroe-uroe malam. Nyoe ka tabeudôh tajak beuet. Ilôn na masalah pribadi, idroe na masalah pribadi. Allah ka lheueh neupeugah lam Quran, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Pasti dengan geutanyoe mengingat Allah, cara ingat Allah Taala nyang beutôi nyang keu ngon taék beuet, meunyo hana, hana tateupeue nyang geuyue lé Allah. Neupeugah lé Allah, "Soe nyang ingat keu Lôn, insya Allah Taala akan Lôn ilhamkan ketenangan di dalam jiwa." Semua kita kepingin bahagia. Na ureuëng lam donya nyoe udeb gobnyan reuncana beususah, hana, mandum keupingin seunang, tapi hana tateupat mita tanyoe seunang nyan. Dan hana ipeubloe beuh, hana imeukat teungku seunang. Seunang dalam até kon bak lidah. Ketenangan itu ada di jiwa, ada di dalam hati. Hati ini milik Allah. Allah yang menciptakan, Allah yang memberikan ketenangan, dan juga Allah yang memberikan kesusahan. Bagi orang yang dekat dengan Allah, pasti dia akan mendapatkan ketenangan. Nyoe tanyoe barô tajak ék beuet siat 15 minét, ka meuhi aman tileng. Nyoe masalah na maséng-maséng. Putra masalah, masalah droe teuh. Na nyang masalah kredit, na nyang masalah utang nyoe utang jih, masalah nyoe masalah ureuëng jih. Lé ureuëng nyang keuneuk ék DPR nyoe teungoh geuseumiki bak geumita suara, lé ureuëng nyang laén ka laén lom ceurita. Hana tatu'oh meupeugah pih kiban cara. Oh, watée keu geutanyoe dumpeue nyoe, keu geutanyoe peugah, keu geutanyoe ka ipeugah hampai ka. Kok susah deungoe? Hai tanyoe judul lagée kana aju. Ha, judul-judul thot. Meuriwang baba thot, lé ureuëng meukat susah ka hana lagot, lé ureuëng nyang meubloe susah hana péng. Nyoe mandum tanyoe na masalah droe teuh. Tateubiet i rumoh bunoe, teubiet lam masalah. Karu ngon ma aneuk miet, karu ngon yah aneuk miet, karu sabe keudroe-droe teuh. Tapi tabeudôh, tatamong bak teumpat beuet. Alhamdulillah, teucabut masalah nyan. Nyoe karab sijeuem. Karab sijeuem ka puléh dilée siat. Pakon puléh, idroeneuh lalée deungoe haba lôn, ilôn lalée kupeugah haba ngon droe. Hana teumpat deungoe peue laén. Mantong ka jeuet kah? 24 jeuem na warah sijeuem ka beureh daripada pungo 24 jeuem. Pat nyang taduek tanyoe hana paih, rata ureuëng paké deh. Uroe ka tatarek-tarek tanyong lé ureuëng kiban, hana saban pih. Göt, göt, gob tanyong, hana göt tajaweueb. Peue meutangun akai teuh. Pakon meunan tika lagée nyan. Maka meunyoe peureulée keuteunangan, sering-sering tanyoe tajak bak teumpat nyang beuet. Walaupun hana jeuet teuh. Taduek aju bak saboh sagoe inan meunyoe teungeut rhoi babah-babah aju inan hana peue-peue. Insya Allah na keuteunangan geubri lé Allah. Peue sabab? Karena itu adalah ibadat terindah dan termudah yang bisa geutanyoe jalankan.